Ini ben wande ni ko ni ne mo hotel ya kwa ministre simba nyingine duran ni tabudo okay mwanja ndira hotel fair go zo mwambie ndio mafari zo gudi zone semene ji kole megezeka chofunika baya kunkhani yole mikitsa nkhani ya malonda tukamba chakachino kuti makampani amene siaboma athandize polimbikitsa chuma cha dziko lino ndiye ndi trade fair imene yofunikira bwanji ndiyo nduna wanu muona lero kuti tikamba kuyendapo a National Bank athandiza makampani angapo kuti akhale ngati mafakiti simalonda chabe akuona kuti makampani aja akapanga malonda chabe koma azipanga pa chipana kuti add value ku katundu wawo uja ndiye muona Access Capital Bank aindi makastoma lawo angapo amene athandizira komanso makampani ambiri amene akupanga za makono ndithu za sola mkaka pali ena awo market company akupanga mkaka opa kuti oyamba malayi munomo company oyamba panga product milk malayi munomo mkaka waufa oyambirira alipo apo ndithu ndipa isambiri kuti anthu aone zimene amalayi akupanga thenga linoyo komanso chimene mudziwina kuti makampani akunja angapo kuchoka ku Zimbabwe, Ethiopia, kuchoka ku Mozambique ambiri ndithu ayina uliani ulendo uno komanso chosangalatsa mtenda kuti chaka chatha kunali anthu 142 exhibitors chaka chinocho 186 pali 31% increase pamene anthu aonera kuti ayi chuma chipino Malawi muno yayi sizikuyenda koma makampani mafactory ambiri akunkana kulakulirabe yoyina kuti yayi tikaonesere ntchito zathu trade fair ndi izizi zosangalatsa kwambiri komanso kula kwambiri tikuona kuti Malawi munomo tsogolo lilipo lowana ndi mwafotokoza banduna galimoto for instance zoendera magetsi for the first time taonapo makampani angapo amene tukamba ngati yawo yopanga mkaka Malawi ya makampani zimene zizotanthauza chani tikamakamba nkhani ya chidwi chanu ngati government olimbikitsa makampani amene sapopona pete patsogolo muzinena kuti unu mbonera kuti boma lapereka environment yabwino kwambiri kuti amabusiness apite chitsogolo zisonyeza kuti ndondomeko zipiteka maboma za business mafactory zikugwira nsewu ndi Amalawi atengepo phunziro amene amakayikira asamvere zokambakamba ndi social media kapena ndizi izi ndi umboni wogwirika ooneka ndi maso kuti pa nthawi imene anthu akuti zavuta makampani akunka nakulakulirabe ndiponso ena iwo kubwera kuno kuti aonesere zopanga zawo ndi ngati unduna komanso ngati boma mukutani sono kuti mwalimbikitse makampani amene kuti apite patsogolo kwambiri tayika ndondomeko zambiri yoyamba ichitapanga mumali chikulesa katundu obwera muno Malawi ndi wina pena kuti provision notice akamaza mimbiri anthu izi ndizi chileso chimene chilipobe ndipo chikugwira ntchito ndipo chipangireni chileso chimene chija kampani monga Shoprite pakali panopa ikugula tomato anyezi masamba kwa Amalawi moti mukapita Shoprite kuja kumupeza katundu wa Malawi mutimo ndiye ero tijaje kalipo pimene papa tupange add value ndiye kwa ine ngati nduna komanso kuna watu kutoka wambiri kuti achakwera ati pasa environment yoti tigwire ntchito komanso ana business apite chitsogolo mwina pomaliza uthenga amene muli nawo kulimbikitsa a private sector Malawi muno Amalawi pa nkhani yoti inu ngati boma mwafotokoza muli ndi chidwi chokuti zinthu zipite patsogolo mdzikomo kopanda private sector boma singapite chitsogolo yake private sector ndimene ngati achuluka mdziko muno maiko onse private sector imene imachiziguluso chachitukuko for development to go forward you need the private sector then wape makamaka mabanki atengera National Bank, First Capital Bank, NBS Bank ali kuno amene athandiza Malawi kuti apeze mpamba koma kuti ndi mpamba koma mabanki amenewa abwera ndi moto kwambiri thandizira ndipo lero lino muonaso kuti yayi mabanki amenewa akuthandiza ndithu kuti anthu the private sector together kuti no thandizire ma SMEs ma cooperatives apeze mpamba okwanira kuti no industrialization Malawi iteke. Yathokoza kwambiri olemekezeka. Kwambiri.
Oh, no. Thank you.
Thank you.